Aram ko digya nga ni Dumeng. Dumeng? Dumeng? Oh, ano noy? Oh, ano da? Ako sa mo. Oh, anong tuyo mo? Mabal ko takong daga. Daga? Eh, man ako nagpabakal na daga. Ako na nagsasabi na takulaw na digyang daga mo. Iyo, may iwas ang daga ko dyan. Kudi, iktatara naman kumangki mga gulayon. Kung ipabakal ko paan, sa'yo na ako magtanong. Anong kakanong kudig na eh? Tawa ko tao, pirasan ng ano, square meter. Daiman, utong ano duman, iyan, pagsadiri ko an. Utong sa parte, sa mga tugang ko naman iyan na pagsadiri, dahil man ako mapabakal kidaga, iyan naman sana ugwa ako, ipabakal ko pa. Anong doon eh, may aram ka lamang nuga. Daiman, paghapot-hapot daw dyan sa mga pagtaraning na, baka may ipabakal sindang daga, o kaya may aram sinda na may nagpapabakal na daga. Dahil man ako mapabakal, yung mas tanuman ko man na gulayon. May usong bagaw ng daga mo. Dahil man talaga mapabakal na. Iyo. Tigti-treasure ko nga niya na mga minana ko na mga daga. Kung pag-abot kay panahon, ikapamana ko pa man. Panghapot-hapot na sana dyan. Aram ko, igwa man na may madaga dyan. Sige, lagod. Salamat, Meng. Sige. Pasensya ka na ta. Panghapot-hapot ka na sana dyan. Buwan, may kaya talagang daga. Iyo. Pasensya ka na. Iyo. Abala. Ako na naman pala. Ano kaya ang pwede kong magulay digday? Yun, di pagkamaramang nga pala ng kalungit ay niya. Ako ako digday. Uy, Noy. Oh, ano? May aram ka lamang Noy na ano. Bakala na daga digday. Daga? Oo. Igo ko dyan, igo. So, pili lang matanong man kang mga ano, gulayon. Oh, iyo, pwede. Igo ako dyan. Say good. Yung tanaw kung maayos lamang na tanuman. Igo mo? Bakalong ko lamang. Kahit buwan ko talagang daga na tanuman kang mga gulayon. Gulayaw. Oo. Uni na, oy. Iyo, Ay, was bagang daga mo di kina, oy. Ayaw, gura naman ang bakal mo kaan. Depende ano sa daga. Pagkadakula. Pagkadakula kang daga. Oh, iyo, minasa ko naman ako digday niya. Lente ka sa nakastahon mo, anong kuhan? Di ba kung sabi mo tanumang kigulayaw? Tanuman nga kang gulayon. Dahil man ako matanong ning... Oh, ano naman inio? Pag daga inio, pag tinanuman mo, matambo ang gulayon dyan. Ako noy, dahil nagdigdi ako noy, naghanap ako kang tanumang na tunay na tanumang kang gulayon. Bakong rentrimisan? Ang daga na yun. Hali man ini dyan sa igturo mo an. Linti ka sa nakastahon mo, ano man matanong ko dyan? Unin daga na yun. Pag ikinuriyat man, mahiwas naman Kesa na... Oh, ano? Da! Wala na yun. Dahil ka mugta ka na hururon. Anso, itong dagan tigano ko, bako iyan na. Yung sa amabakan na daga, igtawan ng kunao, yung pang urag. Klasiha man ang kayo, uunin na ho. Ang gilid ko na sa